Shaka klub MLS anlej panyaso Lewandowski hadin maulami no na ke klub Barcelona. Bat ki program ialehkai Shibit mentakamit ngin sayo ia ki ialehkai kiba kamhit. Namar ke Japan kan saikon Persia ia ke Brazil. Bat kiwei pat kiba la syai stem. Te perlok shua bengin jam syakman. Nak report di please ngopaban subscribe. Kum kada kajing ai mensim. Bat like ru tok tong. Te hoi perlok habang ipai henin kamit aga ialehkai pedang ke South Africa bat Canada. Song jan nengkong ke South Africa. Namar ke Canada kelak ban pelim yika hakamnit ke bakhadu kata welenat ko. Kabala tep daw yosta guyo hakamnit ke bakhandai piu plasar. Kaba mentah ke Canada kadang dei kari ke banengkong ban qualify syakanau ke bakhan riu. Kabaderu kesin ke banengkong haga history jongkahi barok kawei. Ban yo qualify syakanau 16. Barhoit perlok mentah habangi pai nakalyang jong Lewandowski. Hadin bolemi no na ke klub Barcelona. Mentalai itu bawa Lewandowski lamanjur. Banlik panyesok bat kene ke klub Chicago Fire. Nakalik MLS. Kaba unsa soy no bat kene ke klub. Hakane kata yo ke banwan. Une orang ialehkai jong kepalan ula ino ia ke Barcelona. Bat uwan kum free agent. Ban sedang ia kelenti ke bat thama. Kaba legit ia ke Chicago Fire. Hap dengki wipat kijing terwah. Kat ba Shibit mentakamit pat bat lasya. Ngin sayo ia kita ki program ialehkai. Kiban sa internet pa. Kata mentakamit hakapor shipeu shiteng. Ngin sayo ban sakhi ke jingkun Persia ke Japan. Ia ke Brazil. Baro arliang kini kitim. Kilapan ibha ia ke jingla jongki. Bat ke ialehkai ke internet pa ke jongki. Hakane ke welcome. Andrai mentakamit hingin saya peit mano banla. Bat mano ban song jan nengkong. Syuk-syuk mentahi kamit hakapor 4 AM. Ngin salah apan yo iya ke ialehkai jong ke Germany. Persia iya ke Paraguay. Bat menstepat rushiteng. Ngin sayo ban sakhi ke ialehkai jong ke Netherlands. Persia iya ke Morocco. Bat lasyahi ke singi hakapor shipeu baje shiteng manmit. Ngin sayo pat da ke ialehkai jong ke Ivory Coast. Persia iya ke Norway. Te perlok hakini ki ialehkai shisen bal arem. Lahap song jain.